Oi, me a ungil el ita sils el mei er a rokui el chad e chelechang kuk temel a Kausisechakl. Chelecha el ita sils e ng di ngak me a Mister Wilter. A Kambes a telkib el kora ngar er ngii a chelsengul a bedengel me ng mle ko el excuse er ngii er chelecha el ita sils me ng aki oureng el uasei ulekum ng mereched el mo merektek a ikel kuk chelsengul me a ngerechelel el mo sebechel kuk mo teloi er kemam er chelecha el merael mei el Sunday. Aki oumera el uaseng sel klou el tekoi el dirk rurt er ngii a beluu er a Belau er chelecha el sils a tekoi er a budget. Ng di ng soak el kora ocholt aika kid el bebil er a tekoi er a el bo dosaod er a uchei er a kmo olbiong el ngumsang a Mister Wilter. Sel mlo merek el Sunday e ng mlo sebechek e Mister Wilter el mengedecheduch er a rebebil er a resenator. Me a Belau a mla melsiich el mo murk er a ngar er a 250 el million. E a doltirakl a tekoi el mla er a Olkiong el te uasei, chelecha a lsekum ng soad el melemolem el ousbech a remurt er sel ochur el kid a remurt er ngii er chelechang, e ng kirel a ADB el mengedereder er kid el uasei ng kired el mekerang. A ADB a Asian Development Bank. Belkul a uasei kede di omals er kid el mo dmurk er a, kede mei er a uchul a di ngad. Me chelecha de lmuut el kora merechorech er kid a ADB el uasei mchange a tax er kemiu, mrellii a ngerang, mrellii a ngerang. A lak e ng mo diak el sebechel. Ng di lmuut el ngar er ngii a condition er a loan. O, ikel condition er a loan bo dolai. Me ng uaisei a tutau a kmo er a simbung, e a kabelment er a Oreor a dirrek el mla dmurk a rengul. Me ng kuk mechemals er ngii er a 25 el million. Ng di ng klaumedengei er ngak, ng ngar er ngii a bekord 300 el million el udoud er a national government. Ududel a chad er a Belau el ngar er a trust fund. E dirrek el debo er a kabelment er a Oreor e ng ngar er ngii a 21 el million el ngar er a savings. A savings er tir. E a dolemolem er a simbung e a rechad er a Taiwan a kuk olengeseu er kid er a tekoi er a pandemic. Olengeseu er a rechad er a Ngerchelong er a tekoi er a constitution er tir. A kora simbai er kid a dodengei el uasei a Belau a kmal dikea udoud er ngii. E de mechititerir a rechad me di lorous a udoud el mei er kid le kede mo rokui el tekoi, mo a ADB. Mo rokui el tekoi el beskau with condition. Rokui el tekoi el beskau with condition. E kid a medengei el uasei a Merikel a meskid a kmal betok el udoud er a bekord 3 el rak er a mla me mong. With condition. A bebil er ngii a te mengkar er kid, a bebil er ngii te ousbech er kid el mo ousoldau. E ikel condition a Merikel a kid tia el menguiu er a simbung e ng te mla mengedmokl er tir el me metengel. Te mla taut. Te mla taut. E a udoud el bilskid a bla dekang e okngemed el rokui. Me kede mechemals er kid. A kora odak a ikel merkau le ng a dirrek el ta er a kurrenges er ngii a tekoi er a Social Security. Me a tekoi er a pension plan. El ikel dilu er a kot el uchul a diak a ta er ngii el mo taut er chelecha el sils. I see. E kid a ulemes er a kabelment er kid el mesaod er a tekoi er a budget. Ka mei kuk dirrek el urrenges aika el tekoi el, ka mei kora ochotii a uldesuem el uaseng ngera me kede mei er chelecha el sils. Ngera me kede mo condition. Kmal mesulang, Joel. Mo melasem el onger er tirka el question er kau. Ng di sel osengek er ngii a ua el kora teblo el question a beches el kirel tia el tekoi er a budget. A kot e me a tekoi er a blals. A kot e ng di mle uchelel el se er a dekot el mo independent. E kede ulemuchel el rullii a omeruul el diak lungil er kid, e ng di kede di melemolem er ngii el diak a chad el oker el ng kede mle semeriar el mo independent, e mengoit a udoud el omeskid a rechad. Me ng mle kekerei e kora question er a rebeluu el kirel, me a rechad el merreder er kid me ng dimlak el sal lomdasu er ngii el issue. Ng di omko kuk meruul a budget, el ua ngak el mla meruul a betok el budget, el diak di el kirel a a ta el rak, ak mla er ngii el meruul er a budget el mo kmeed el ngar er a okeim el rak, me ak mlo medengei ikel ups and down er a omerellel a budget. A kuchotii a chimo el example, a kurrenges er a president er a tutau. E tia show er a elii er a Wednesday, e ng mla er ngii a press conference e ngii a mlo mengedecheduch. E a mle ta er a tekoi el delil el kora kmal mlo metichekl er a uldesuek me ak kmal mlo chelellakl el omdasu er ngii a dilu el uasei, ng mla mo merek el tekoi tia el tekoi er a budget. E kid a dirk mesaod er ngii, el mesaod er ngii a media me a ngerang. Merekong e lak mosaod er ngii, e le kid tia el celebrate. E a tekoi er a budget a mla mo merek me a train a mla tuobed. Belkul a sei, meaning er ngii el tekoi a sei, ng mla mo merek el issue me merekong e lak momdasu. A di kmal mo bother er ngak el tia kid el kulekoi er ngii el omerellel a budget a diak el uaisei. Sel train a ngar er ngii a schedule er ngii. A schedule er ngii a bek el rak el doruul er a osisiu el budget. Me ng diak el sebeched el di-solve er a problem er a VAT el diak dongedecheduch er ngii, me a lengar er ngii a mengit er a chelsel me ng diak desmechokl. E merekong e mengiil er sel next el rak el mei, e de lmuut el mo uaisei teleteled er ngii. Le tia kid el omeruul a doruul er ngii er aika el merekong el 25 el rak el mei er chelechang. Me a uchul me kede di repeat er ngii, di repeat er ngii. Me ng ngar er ngii a tekingek el kulekoi el uasei, er a dekot el omuchel er tia el program er a Kausisechakl er a tekoi er a budget el uasei, tia el system er a omeruul el budget me a tekoi er a democracy a ngiluu er a rechad er a Merikel. Ng dimlak dolibech er ngii. Me tirka a dirrek el meruul a betok el mistake er a ngar er a mo el mei, me te mla subii me ng ngar er ngii a pattern el ousbech er ngii. Even ng ngar er ngii a books el llechukl el kirel el ousbech a rechad er a OMB me a rechad el mesuub aikang a omes. El omades el uasei aika kid a mo dubech er a tekoi a lsekum ng diak meruul aika kid el omeruul. E sei kid a ua de kora mla ignore er ngii, e sel kumes e ng a budget er chelechang a doruul er ngii el diak lultuil er a ochur. Me a ungil statistical information. Me a ungil justification. Ng di form el di ngklel a program activity, me a lechub e ng budget activity, e te di omelai a number er ngii. Ng diak omesodel el uasei aika el udoud ng mo mekerang el kirir a rechad. Ngera el program a loruul el mo kirir a rechad. Example a, ke kid a orrenges aika el tekoi el lolekoi a rechad el ngar er a ureor me a rebebil er a rechad el medengei aika el ureor. Chelechang a omeruul el budget a ua ia el a lousbech a rechad er a beluu. A example a aika el tekoi er a senior citizens me a ngerang. Se kmal lousbech er ngii a rechad me te melekoi. Ng ngar er ngii a ta er a mechas el kumdasu e kede milsa hearing el oker er ngii e ng mle uasei ak di orrenges er kemiu ng di ak kmal di olengit el uasei bo el tekoi. Le ng mla mo betok el mederir e di diak bo el tekoi. Le sei kid ng diak a policy direction er Belau, government er Belau el uasei aika kid el program a kirel ruoll er chelecha el next el 5 years. Me a doruul er a budget el ngar er ngii er a uldesued a rechad el technician el ngar er a budget office a loruul er ngii te medengei el uasei aika kid a priority er a beluu er Belau. E sei kid el part er a budget a missing er kid a rechad er Belau. Sel mle kot el llechul a budget a require el ngar er ngii a rechad el meruul er sel study. A ngklel tia el obis a kirel a uchul me ng program and budget office a kirir el study aika kid el tekoi el diak di lolab a uldesuir. Te ousbech a report er a bank me a ua ADB me a actual on-site survey on ground el mesuub el uasei ng kmal tela el household a ngar er ngii er a ngera el state, tela el chad el diak loureor. Me sel mdu el uasei tia omkat er ngii e ng mo diak loureor a rechad. E di di mlo er sei stop, ng kirir el oleker er a governor el mle uasei, ka msmodmam el uasei ng techa mo diak loureor. Le sel bo momii e ng di tir a mo diak loureor. A rechad er a beluu a tirka kid a loaisei. Me ng mo dmaut er a ikel tekingel ngike el mle kot el governor er a Ngchesar, a lorrekedang er a Ngchesar me kiei el obengkel el dmu er ngak el uasei, ka mo uasei ke mera me a udoud er a Saibal me aki mla olab a rechad er a Belau. Ng mo er ngak el uasei a ruo, sel oeaol er a Saibal, me ak kmal di mo er Oreor. Kemam a ngar er a Honto, diak ki modengei el mo ng kuk mle er oingerang, e mle telang, e ngera mlo blingelam. Kmal diak ki modengei ikei. Me a rem a bo lengesaod, se di el tir el mesaod er ngii le ng tir a mo ngesonges. Kemam a diak, ak mekiis er a tutau e mo er a ei, me a mechas a mo er a mesel, e me ikei kid a life er kemam. Me ng a uchul a kmo uasei ng diak el kirel di ruoll er a di ta el week, ng one month, ng ta el sils. Ng tekoi el ngar er ngii a klou el ureor el ngar er ngii. Ng 7 days, ng tela el losuub aika el tekoi a rechad. Taem er a ureor e te oureor er a every day. Ng diak di sel bo el taem er a omeruul el budget e lolasem el meruul er ngii. Sei a uchul e sel kot el llechul a budget a ngar er ngii a sils el uasei ng oingerang, e a president a kirel nguu a budget el mo er a Olbiil. E oingerang, e Olbiil a kirel el otobed a udoud. E a lsekum ng mo diak el meruul sei, e ng ngera doba el mo mesmechokl er ngii, me ng mo er ngii a temporary authority el lousbech er ngii, tia kid a dengar er ngii er chelechang. Ng ngar er ngii a klisichel a rechad er a Olbiil el meruul er sei. E se er a kumes aika el debate er a Olbiil er a Kelulau, e ng ua di ldu a rechad er a House er a Senate el kmo uasei, tirka kid a uldasu e merekong. Diak de bo er a number, kemam a diak el soam mesaod a number. Di mkengei er tia el bo lemerek. Se diak el kirel tekoi el mo er a buai er a beluu er a Belau. Le kid el chad el sengkio a mo er a rengud el uasei, ng ngera er aika klemera el tekoi a uchul me ng kirel soad el mo er a rebeluu. Ak di nguu el mo er isei kid e kuk meskau me kuk mo comment er kau le kmal dirk kemanget tia el tekoi. O, e ng di hale kuker er kau le ng a kumes er a government er kid e sel bo el kora mo metacherbesul, e te mo mei a udoud. Me a bo lemetacherbesul e te mo mei a udoud. Oi. Ng diak a lmuut el ta er a rolel me kede di ulemed el di ulemed el di ulemed. Me a chad el domed a udoud er ngii a ldurech er kid el uasei a lak brelii tia el chad e ki mo mei a udoud. Ngar er ngii a mistake er kid er a kmo ng keskelel. Ng diak kudengei el kmo ng mistake, e ng di ngar er ngii a kuk ta er a rolel. Me ak oderderii. E le kid a purpose er kid, e kede mlo er a compact, a diak di el blo dengai a udoud er a Merikel el ua el ko el olengil a beluad, el merekong. Ng ngar er ngii a llechul sel udoud, ng di el uasei aika kid a seed money, a ki meskemiu el mo olab el omekeroul er a keizai er kemiu, me ng mo sebechiu el di kemiu. Sei kid a mle agreement. Me a uchul e sei a bo lemerek a compact el mengai, e a mle tekingel a Merikel a sei kid a udoud el mla mo available, e ng di diak el sebechel meskemiu a lak kom rellii a plan el uasei kom mekerang e moruul. Me kede rirellii, kede rirellii a plan. E nguu el mei, nguu el mo mecherei, e diak dousbech er ngii, sei a dengai aike el udoud e kede di ngildechii e omengitel. Ng diak kudengei, mlo mekedechor a betok el basketball me a beluu, me a bai, me a ngerang. Me a uchul me sei kid a rechad er a Merikel a diak el sebechir el fund a state. Se kdu diak sebechir el fund e se er a kngar er a obis er a Toribiong a ki mle try el meruul a request el uasei, meruul aika el connecting road er a compact el mo er a beluu. Lak di el tia el klou el compact road, e lak a rael el mo er a beluu, le ng diak el sebeched el ousbech er ngii el. E a state, e a Merikel a dilu el uasei, aike el expenditure er a state a di kemiu el take care. Le aike kemiu a meruul a llechul, e kemiu a omekdubech aike el ureor. Kemam a di merael er a government to government el okiu a agreement. Kede dirrek el mle request er tir el uasei, fund er a audit report me lsebecham el audit aike el state. Dirrek el di osisiu el tekoi. Me aki mlo osiik er a auditor el mo sebechir el olsiseb er ngii, me ng mo sebechir el mo audit aike el state. Se a uchul me a bebil er aika el state a diak a audit report er ngii. A rechad er a Merikel a di dilu el uasei a compact funds a diak el kirel el mo er a state, ng kirel el mo er aika kid el area, hospital, me a school, me a tekoi er a public safety, aike kid a kirel tia el udoud el mo make sure e ng diak a rechad el mo mengit a ureor er tir, me a skulir a kirel el mo ungil, me a tekoi er a aika kid el social services, aike el lolekoi el help er kid er ngii. Ng diak el kirel el mo er a state government. Le te omdasu el uasei kid a meruul er a kabelment er kid el mo 16 state. Se ngar er a constitution er kid el mera el kid a mildesuis. Ngerecheled. Ngerecheled. Sei kid el tekoi. Me ng chelecha ak oker er a tekoi er a loan. Tia kid a ta er a rael. Kede di uasei ng ngar er ngii a ududed el ngar er a trust fund er a ngar er a compact. Se kid a oba rob er ngii. Sekum ng mo soal a Minister er a Finance el mo draw a bebil er a udoud er sei, e ng kirel a President el luchesii a babier el mo er a Olbiil er a Kelulau el uasei, aki ouchais er kemiu el somam el mo draw aika el udoud. Me te kongei e kede mo meruul er ngii. Me ng kora ak dirrek el oumera er tia el tekoi el melekoi er ngii le ng ngar er ngii a ta er a alternative el mle sebeched el rullii, e diak bo doleng a udoud er a ADB le ikel blo loleng a di 60 million, less than 100 million. Me ng mle omko ng kede mo ungil a cheldecheduch e mo ungil el omdasu le ng kemanget a taem, diak el uaisei el uasei, alii tia lak mrellii a September 30 ng close a government. Ng mera el pressure er ngii. Ng diak. Omko ng ngar er ngii a policy e kede mo chelellakl a cheldecheduch el uasei, okay. Ng mla mo ngesonges a udoud me ng kired el mo draw er tia el savings er kid me a lechub e ng trust fund er kid. Le ng ududed me a bo dengai e ng diak bo depay a interest er ngii. Ng di ungil de replace el savings er kid, actually, me kede mo ousbech er a chelebuul taem. Me sei kid a mle sebeched el rullii. Me a lmuut el tang. A rechad er a Merikel a mle promise er kid el uasei tia el trust fund a sebechel el mo klou er a chelsel a 15 years. Excuse me. Me ng mlo uaisei e te kmo el mo ngar er a 12% olengir. Kid a mla hearing er a Mayor me ak dirrek el urrenges er a ledul el uasei ng dimlak bo el 12, ng di mle 8 e ng tela. Me ng ua lengesonges. In the first place, e ngesonges. E merekong e me ng kired el diak dolturk er tir, kede di nguu sel udoud el 60 million er ngii a denguu el ousbech er ngii, e mo er tir el uasei, mla udoud er tiang. Ng dimlak el mo tirakl a ikel dilu er kemam. Se ta er a tekoi el sebeched el argument el dulii. Me a lmuut el tang. Tirka kid el mla mei er a Belau el uasei, dorechedii a cheldecheduch, le kmedengei el mo ngar er a uchul. Ng ta er a Sina a uchul e te mla mo start el meruul er tia el place el merers er ngii, me ng diak el mei er a chad er a Sina. Me ng di ungil le kede olengeseu. Engdi ng kired el mo er tir el uasei, oi, aki olengeseu. Me tia el allow er kemiu el mei, e tia kid a ki mo ousbech er ngii me help er kemam. Instead e ng di ua lsal kmal ungil besud me kede kmo er tir kmo, oi, bo er sel somiu, e merekong e kid a mo meleng a udoud el kuk mei er a chelebuled. Me ng di argument el telii el uasei ng ta er a rael el mle sebeched el okiu ngii. E ng di kurrenges a Olbiil e te dirrek el question el uasei, tia el compact ng sebeched el ousbech er ngii? Ngar er ngii a negotiator el bo louchais er kid el mo ng sebeched e ng diak? Me kid a kmal mera er ngii a uchul me kede uaisei. Ng diak a cheldecheduch er a delongeled. Ng diak el melemalt a kabelment el omeskid a information. Ng ua el kora omart, ng diak el soak el ousbech er sel, ng di sel domdasu e ng sebechel el mo uaisei. Le ng ngar er ngii a tekinged a, even a president a uasei, a kabelment a kirel transparent. Ka me kuker er kau. E a rechad er a beluu a diak el sal medengelii a meaning er a transparent a. Se ua el dul mong a lins el kabelment, ng diak a bertelel. Me ka me kuker er kau el mo sel mo orrenges aika el tekoi er a press conference me a rechad er a Olbiil el kaiueong el cheldecheduch el ua lak el kaodengei. E omomdasu e se ng ngera uchul. A kabelment ng transparent el ua ikel lolekoi a president. Ng diak kudengei, ng di ngak a belkul a transparent a se ng constitution er kid a soam el omes a babier er a kabelment e ng sebechem. Soam el ngar er a meeting e ng sebechem. Ng di se bla bo dodengelii el diak el sebechel. Ngar er ngii a taem el bla lebo er ngii tia el kerrekeriil, a kerrekeriil a uasei ng diak el sebechel. Ng diak el sebechel, ng diak kudengelii tia el di. Sel tekoi er a schedule er a airport, PPP. Ng diak, me ng dirrek el question er ngak el uasei a kerrekeriil ng mle ruul el omtok er a constitution. Ng dilu el uasei ng kom olturk e diak el. Di dimlak bo ltok a tekingir a rechad el ulengit. Me kele bla bo el kired el file a friendly lawsuit el di uasei court. beskemam a omesodel tiang. Uchei er a lluut el kmal mo worse tia el tekoi. Le tia sel kumes er ngii, e ng mo divide er a rechad er a Belau, me ng mo diak loumerang a kabelment. Di ua Merikel er chelecha el kurrenges a debate er a, chelecha el uchei er a kme, a loker ngike el ta el candidate el uasei, omkong ko orrenges er a administration e ko oumerang er ngii. E ng uasei a kumerang er ngii, ng di kbai oumerang er a rechad er a beluu, ng di lsekum ng Trump a melekoi e ng diak kumerang er ngii. Sel tekoi a kmal mekngit el tekoi. Ng kirel a kabelment el mera el mo transparent, me kede mo bek el chad el ungil medengelii er uchei er a bo doluches er a rechad el mong. Me ak di nguu el mo er isei e merekong e ngak a kmal diak kudengei politics, ak di ngar er a llechukl el babier el constitution er kid, me a ochur el uasei ng diak a sebeched el meruul er a budget el diak dolab a ochur. Ng diak a sebechel a budget el mo ungil mekedmokl a lsekum ng di merael er a politics. Le politics a bebil er a taem e kuk di experience er ngak a kurrenges er ngii, e ngike el kmal ungil politician e ngike el di melekoi a sorir a rechad el orrenges. Ng diak el besterir a mera el picture er a teletael. Di ua ikid er chelechang. Kede kmu el uasei a Belau a kmal ungil merael. Ng kmal ungil merael. E ng di kid tia el meleng a udoud. Se ng ngera omesodel a rechad er a beluu el mo er ngii, me a rechad el ngar er a deruchall. Kede kmo se ng kmal ungil, ng ungil a bek el tekoi, me te mekmerd a rechad, me kede mo celebrate. E a kumekall el mei er tia el show er a last week, e bek e ngelakl er a Yokohama e a suer a omeruul er a sel rael. Ng diak kudengei el mo kemiu sal e kid a mlo. Uaisei, a rechad er a Ngerong me aki di medikik el rokui. Me ng sei kid a mo kora question er a mind er ngak el uasei, kid a lak de sal ungil el omes er kid. E di doruul a chised er a rokui el chad. Sel kumes e kede mla mo solve a bebil er a problem, el problem er a developing nation or developed nation el ua a Sina me a Merikel, a rechad er a Siabal, el tir a meruul aika el koba el pollute er a beluulechad, e kid a mla meruul er kid el mo solve er sel problem, e dirkak de solve a delengchekled. Sei kid a question. Ng di ngak a omdasu er a, se ke mesaod er a tekoi er a kabelment el ng, ak simbai kumes er a kabelment er kid. El sel dolekoi er a transparency, tia kid el kabelment el chelebangel er ngii er chelechang. A locha kot el betok el leadership meeting a bla dengar er ngii. Le ng di dubech a ngerang leadership meeting, dubech a ngerang leadership meeting. Me aike el rokui el tekoi el dulerrenges er a uchei er a lebo er ngii a pandemic a kmal mle ngodech er aika el domes er chelechang. E ak mlo omes er a ochur er a se er a desiseb er a pandemic el mei er chelechang. Ng 21 el miliol a tilobed el mo er tirke el miltemall a urerir el chad er Belau. Sel 20 miliol a ultebedii, el ngar er a 1 etiu el miliol a lumoket er ngii. E kmal klou el udoud a tilobed el mo er a rechad er a ngodech el beluu. E kmal kekerei el udoud a tuobed el mei er a rechad er Belau. E a tutau a kurrenges er a candidate el mo president a Junior. E ng ngar er a talk show a dengua mo er ngii. Loker er ngii el uasei sel Social Security el milengodech er se er a 2013. Me ng mlo diak el sebechemam kemam el mla mad a rebechemam el mo omesuk a Social Security er kemam, e a answer er ngii mo er ngii a uasei, ng kired el mo medengei el uasei aike el delilechang, sel dengai e ng mla mo diak a ududed er a chelsel. Ng di ngak a ungil er ngak a chad el lmuut el mo er a mong. Se er a loruul er tia el llach, ng dimlak loaisei. Te dilu el uasei kom mla ududem, a lsekum ke oureor er a kabelment el okedei el rak, okoua el rak. Me a lechub e sel taem el mo oureor, e a Social Security, by the time el bo lokolem e eim a rekim, e ng mla mo diak a belkul el mo lechang, le ke mla locha blingelem er tia el temel a employment er kau. Me a lsekum ke mekesakl, e ke mo er isei e mesuk er ngii el mo er a sel sebekatelim me a dependent er kau. El a se er a 2013, e ng mla mo metemall a ochur me te change er ngii. I guess ak try el melekoi er ngii a uaseng, ng dimlak a ungil el cheldecheduch el mo er a buai, me ng elolem el rak er a uriul er a change er a llach. E a rechad er a Belau a dirk me oker er ngii el uasei, tia kom milekera change, ngera lomesuub a omliliang e kede mlo soiseb er a chelsel e kuk ngera lomesuub a omliliang e tilobed er a ikrel. Me kede mo er sel transparency, ng di ngak a oumera el uasei a kabelment er kid a diak di le transparent a decision er ngii. Ng kirel transparent a process er ngii. Omerellel. A lsekum kede meruul er a ua tia kid el public hearing er a continuing resolution, el mlo kaititekangel aika el rokui, e ng mle kired el rongesii a chelebuchel publicly, president publicly, me a governors publicly, me a, ng diak di el kora di bombard er a rechad er a Belau a politics er a Belau, kumdasu e sei a, me ng osisiu el tekoi a dirrek el mo er a pension plan. Aika sel lodak a rechad er a Olbiil e ng 250 el miliol el belsed. E ka el ngar er ngii, e ng diak kudengei e ng se er a last el er a tekoi er a budget, e kede uasei a budget a 100 el miliol, e sel bo mongetiit er sel budget, e di budget er a government me aika el state government. Diak a kmal blingelir a rechad er a beluu er ngii. A bai ikel mle kirel blingeled el ua pension plan me a ngerang me a ngerang a. E le kurrenges er a government er kid e te kuk mo mengetiit er tia el NEC, tia el National Health Insurance. Le te kuk mla duib a bebil er a mle, a mla mo expenditure er a. El di diak a klaumedengei er kid el rokui me ng. Ak kora di bring a ikel e ng ke mle bring er a one el question el kmal mla tmuu er a bdeluk, el uasei tiang aikang corporation er a ngerang, aikang commission er a ngerang, aikang tiang government er a ngerang. I see. Ng diak, tia kid a ta er a tekoi el dirrek el kmal blechoel el melekoi er ngii, e chelechang e ng mla tmaut. A kumdasu e se er a release el budget el ngar er a 90 some million e eventually ng mlo er ngii a ikel blo leched er ngii me ng mlo over a 100 million. E ak kmal mlo kora omdasu el uasei, tia te meruul er ngii er chelechang e melemolem er ngii el uaisei. Le ng omko ng ngar er ngii sei kid el format el lousbech er ngii el uaisei el lolekoi er ngii a Rukebai el uasei, ng budget er tia el mlo merek el rak, me er a ledengar a chelsel, me sel doruul er ngii, me a lmuut el eru el rak el mo er medad. E te locha mlo diak a rellii a 90 some million. Le ng diak el warrant a uaisei el tekoi. Me a lmuut el tang. Ng ngar er ngii a rolel a omomdois a udoud er a government el diak di lokiu sei kid el original budget. Me ng blechoel ngar er ngii tirke el rechad er a Merikel a blechoel OMB, se office er a budget, a blechoel uasei, tia kid a limit er a debo er ngii er chelechang. Engdi aika kid a collection record me kede omes, e a lsekum ng down the road e ng mo er ngii a betok el collection e ng mlo ungil a economy me a tax, e ng sebeched el rullii a supplemental mo chedaikang. Ng diak a, kmal diak a mekngit er sei. Ng bai rullid me kede mo meduch el ousbech a ngar er ngii er kid, e diak, e kid er chelechang a blitok le kede mo melsid e merekong e uasei, aki meluluuch me bo lungil a revenue, aki oureng me bo lsebeched el cover er tia. E a lekeang e kede uasei bo doleng el cover er ngii. Ngak a kuk omdasu el other way around. Kired, omko kede mo ker a rebetok el chad el mei er a telak kmo el uaisei el clear a diak lomtab el uaisei el uasei a le di kumals er ngak e el mla mo diak el sebechek e di kbong. Me ng kid a mla mo er a policy area e a uchul me ng telemall tia el tekoi er a budget, sei kid el mle remove er sel policy section er a budget, sel kulekoi er ngii sel authorization. Le sei a kirel ngar er ngii a rechad el ngodech el chad el diak el tirka el osisiu el member er a appropriation committee. Tirka a set a policy direction. Me te study economy projections, lomes a future el tekoi. E merekong e rullii sel authorization, tia kid a direction er a beluu er a Belau el kirel a budget. Me a rechad er a appropriation a di mo kldibel el omes a ikel actual mla soiseb er a tax. E merekong el tobed a udoud el make sure e ng diak bo lengelakl er a ikei. Me sel bo el kirir el mo engelakl er a authorization el bla leset er ngii a sei kid el committee er a policy. E merekong e ng diak el sebechir el mo engelakl er ngii a lak lebo lolekoi er tir el kmo kemam a mo engelakl er tia le tia kid a uchul. Ng mla er ngii a eolt er a Belau, ng ngar er ngii a desiu, ngerang, me ng kiram el mo lmuut el betok el udoud. E kede revise er ngii le tia sebechir el revise er ngii. Ng di a le ng diak, ng di mo locha me a rubber tiang. Ng di kmo sei ka kid a mo er a budget e aikei a mong. Ka urrenges er ngak er a ask a question el mo er a Senator Inabo me a Senator Akitaya el osisiu el question. Ak uasei kemiu a bo lobengkel el klisiich. Ngera me kom mla mesa tia el tekoi el mla mo mtechar a usul e diak a mterbengii. E te uasei, Ng diak el kired el, ng diak el sebeched el rullii a lak doba majority. Uaisei. Sei kid a lulekoi er ngii. Me ng kora kmal mo er a renguk el ng ukai, ng locha kakerous a uldesued, e ng di ngak a, a majority diak el ngodech a ochur er ngii. Ng diak, me ngii a, ka lsekum ke mengilt er a chad el mo er a Olbiil er a Kelulau, e ng dimlak el kirem el mengilt el mo oba majority. Ng kirem el melekoi a uldesuem. Le ng a rokui el senator a chimo el vote er tir a di chimong. Uaisei? Uaisei. Ng di a tirka mla rullii, ngak a melekoi el sei, te di mo er sei e mla rullii a club er tir. Me a sel duk me tia kid a rael, e sei a rael, a lechetim me a lsoam e ke di mong. E ngak a omko ak uaisei, ak tuobed er a Olbiil, ng diak soak el chad er a Olbiil, mla er a ikakid el ngor. Tia kid el Olbiil, tia kid el budget a uaisei mle, uaisei, uaisei a omerellel. Le tia mle pass el dimlak lokiu a reason me a lechub e ng ochur. Ng di merael a tekoi er a politics, me a ngerroel a mlo er ngii. E a kumdasu a senators a diak el deserve a ikel tekoi. Me a rechad er a House me ng diak el deserve a ikel tekoi. Ng di unfortunately, Joel, a klemerang a uasei, president a mera el meduch er a politics, I give him an A on that. Le ng rullii tia el tekoi el mo uaisei, e ngii me a rechad er a House, me a rechad er a House a meluches el mo er aika el beluu el uasei, mle mei el governor, sel mei el speaker, kid a mla mo di delongeled e kakodei er a uldasu. E mla bes er a constitution er a. At the end of the day, kede omals er kid. Ng uaisei, me a constitution er a Belau a mesterir a kakerous el klisiich. Ng diak el kired el ngar er isei el omerael. Me ngak a kmal kurengit er ngii er a rebeluu, a rechad er a Belau a sei kid a kmal mla imiit er a rael el kirel tia el budget. Me a betok el issue. E a klmuut el mo melekoi a tekingek er a kot el mei er tia el show. Ng diak a rengodech el chad el mo correct er tiang. Ng kmal di kid el chad er a beluu. Lokiu a sengkio er kid, me a call er kid el mo er tirke el chad el dulluches er tir el uasei, tiang a ngera me ng uaisei. Ng diak a lmuut el ngodech el chad el longull er tir a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a president, me a regovernor. Te chad er a beluu, kora me ak mle uaisei. A uchul me te mera el deruchall e ng kemiu a melluches er tir. Tirka kid el house to house. Sei kid. Me le mei a chad e mkerir el uasei tiang a ngera me ng uaisei. E le kuk di mo okiulel a majority el diak a uldesuem. Le ng diak lungil er kau, el diak lungil er a rengelekem, me a rengelekir a rengelekem. Le tia el ngar er ngii er a chelechang, ak nguu el uasei kid a mera el mekedung a rechad er a Belau, dirkak bo domais er a rael el ua aika el bek el beluu el mo omes er a TV. Te di mo, me ak nguu el uasei di me metengel tia el kingall el merekong. Lak mo saod er kau, di metengel. Le ng mla mo, te mla mo fed up er a omeruul. E kid a di uaisei, a kumdasu e kede di mera el mo er isei el omeruul. Tiang, a kumdasu el uasei ng ngar er ngii a kmal ngodech el siasing el olterau er ngii a kabelment el mei er a Belau. Me ng a kumerael el molekoi el uasei ng kired el lmuut el mesa a ikrel tia el ungil siasing el lomo keterngii a rechad er a kabelment. For example, kede dirk mlo merek er a tia el mlo klou el Independence Day. Me a mur me a klechedaol me a rokui el tekoi el dongetmokl a di ua el sal mla mei er ngii, di ua de sal mla mei er ngii. E a doltirakl er a schedule er a kabelment e ng dirk ngar er ngii a Thanksgiving el merael mei. Dirk ngar er ngii a UN Day el merael mei. Dirk ngar er ngii a Christmas el merael mei. Dirk ngar er ngii a Family Week el merael mei. Ng ua el kora diak a chad el mla subedid el uasei ikel bebil er a telengtengil a kabelment er kid a kired el mo reked. Le ng a udoud er a Belau a ngar er eou er a kmeed el 1 el miliol. Sei kid a kot el ochur el ultebedii el uchul. Ng di me lmuut er chelechang e tia el budget el loruul er ngii a diak a ta er kid el mla mo medengei el uasei kede mle er eou er a 1 el miliol. Sel a di mle blulak el cheldecheduch. Kid tia el di melemolem el diak a ngera el metemall er kid. Me ngera osengem el kirel a chelecha el mei el rak? Ka bai krir a osengem el kirel chelecha el mei el rak el uasei, chelecha el mei el rak a bo desiseb er ngii, kede di olemolem er tia kid el teletael el dengar er ngii, di osisiu. A lsekum ng diak el bo er ngii a tekoi er a tourist, el kid a sei kid a main el income er kid. E kede lmuut el mo, ak melekoi el mo se sel train el ko kede oltobed er ngii a station a deluut el mo chidai er ngii. E kele bo lak a sebechel el merael e bo lak a llechul. Me ng sei kid a uldesual. Ng di ak dirrek el rirengesii a chad er a administration el uasei, kemam a mengedecheduch er tirka el chad el mo olab a deruchall. Me ng ngar er ngii a klaodengei er kemam, me tirka a kongei aika el tekoi el kuruul. Me ng kmal soak el el korir a Surangel, e ng locha mla mo bleketakl er ngii a mong. Me a lsoak el korir el uasei. Tia el osisiu el government. Ngera el rael a bo dokiu ngii. Le ng mla kmu er tia el show el uasei, ak mo melodech er ngii. Ng uaisei. In a sense, ng dilu er ngak el uaisei, ak mo melodech er ngii. E diak di el sei kid, sel slogan er ngii el oba el campaign a sei a rechad er a Belau a kot. Me ng soak el oker er ngii el uasei, ke mekerang a bo moruul a rechad er a Belau el mo kot. Le ng a lsekum a rechad er a Belau a kot, e ng kired el mo meruul a program el kirir, e diak doruul a rael. A rael a, kede ousbech a rael. E ng di lsekum e ng diak a blengur, e diak a ngar er ngii, e ng kora priority er kau a telkib el mo ngodech. Ikei kid a meklou el question er a rechad er a beluu a diak el sorir el orrenges a komakai el tekoi er a budget. Ng ngar er ngii a ta el mechas el uasei, ng diak ki modengei ngerang, ng di soam el mo medengei el uasei kemam a sebecham el telkib el mo ngodech a delengcheklam. Aikei kid a concern er tir. E ak kmal melekoi er kau, a lsekum ng mo ngodech a delengcheklel a telungalek er a next year, e ng locha di 3 month, 2 month, 6 month, ng longomekang ta el rak, le program el doruul a diak el sustainable a osengek. Ng diak el uai a kall el medelemii e ng ngar er ngii el mo next year. Bek el rak el ourodech. Oi, me ka, a kid a rechad er a Belau a medelii a diokang el lmuut el mo osechesii me ng duubech. Ng diak aikei kid el uldasu. Kede di omdasu er sel dengur er chelechang. Ngera ikel tekoi el olekoi a meng fast money. I see. Ng diak lo. Kede di already del ma pay mai. I see. Aki kora duch er tia kid er a, le ng ngar er ngii a ochellek el milkedechor a blil el kmal ungil blai. Me a bank a assess er a ududel me a rokui e ng mo start el harau. Se er a bo lemerek a blil e ng kmal klebokel e ungil blai. E a ududel a lenguu el mei e ng ua kmeed el okoid el basent er ngii, nguu el mecherar a blil. E ngii a kiei er sel okedei el basent. Me ng di mle kiei er ngii el telkib el mla mo soal olterau er tia el blai. Ak mle uaisei e ng a rechad el ngar sei kid el deruchall a omes er Belau el mla mo er isei. Sei kid el kede mla mo omals er kid alta, el chelecha el me el rak e ng kede dirk mengoit aika el delileng. Di sel bo el temed el harau e a kumdasu el uasei a Belau a. Ng kmal uaisei, e le a omko ng ngar er ngii sei kid el committee el meruul a policy, e te omes a ilechai kid, e project er a future el uasei. Sel lolekoi er ngii tirka el bebil er a candidate, a Surangel a kmo uasei, ng locha ngar er a kmeed el 7 million a bo de pay er a every year el kirel aika el blals el bla dengai. E se diak el end er ngii, kede dirk lmuut el mo melai a bebil er a blals. Me ng kmal kirel el uldesuel el uasei kede mekerang e torbengii a omeleng el udoud el diak doleng el invest. Ngar er ngii a remember a Olbiil er a Kelulau el uasei, ng kiriu el omes er ngii a rechad er a beluu el uasei aika el udoud el doleng a investment. Oi, a loan a kmal di loan, dirkak a ta el bo el investment. A mo er a definition er ngii, ng uasei loan el kirem el mo repay. Diak a investment er ngii. Mo investment sel lsekum ke longiil e nguu el mo invest er ngii er a business e sei e ng mo sebechem el omekedong er a udoud el blo invest er ngii. Me ng kired el mo bleketakl me a rechad er a beluu, me ng diak bo el confuse el uasei, o ng diak kid a omals er kid el klungioled er a ngar medad. Kid a mla mo omals er kid er a ududir a rengeleked me a ududir a rengelekel a rengelekir me kede mla mo er isei. Ng kmal ungil e ng ak kmal mesaod aika kid el tekoi e kumes el uasei a omeruul budget el mlo merek. Alta ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el uasei kemam a mlo mesisiich er tiang. Ng di tia diak el question er a klisiich me a mlo mechitechut. Me a diak el question er a uasei ngera kired el meruul er ngii e obes er ngii. Tiang a problem el medechel. Ng kirel Olbiil ulekum te mle conclude el uasei, oi, kede mo rullii tiang, e ng di tiang a mondai er kid me kede omuchel el oureor er a klukuk el mo. Tirka tia el omeruul budget el a di ua bo el kldibel el rellii, el dul uasei ng merekong doloik e ng mla mo merek. E becherei me sel kuk lemei e kuk bo. Tirke el mo meloi, kuk tirke el mo meloi. Ng diak, te uasei becherei me tirke el mei e kuk loungerachel er ngii. Me kede mo kired el mo omuchel el ousbech er a tekoi el uasei we, us. Mo diak desal el uasei ngak, ngak, ngak. Le a sel kumes, e ng chad mengiil. Chad mengiil. Ng diak domdasu er a A rechad er a House a di mo kurrenges er tir e te kmo uasei, tirka ng diak lodengei el uasei kid a uchul me kede ngar tiang, kede increase a budget er a state. Se ng ngar er a belkul el tekoi. Kede di increase el mo ngar er a uchul e kede increase. Ng diak el uldasu er a rechad el leaders er a beluu a kumdasu. Ng kirir el ngar er ngii a osisecheklii el mer kid el uasei aki mo meleng a udoud el omals er kid el rokui, le tia kid a uchul. Uaisei. Ak nguu el mo er isei, me ng mo betok el ngedecheduch me ng... Diak, le ng kora di soak el omeklatk a rechad er a Belau el rokui, le ng soak el telkib el loia a kekerei el history er kid er a kabelment er kid me bo dodengelii. Se er a 1980, e kede ngiluu a kengkpo er kid. Se er a 1987, e kede mlo start el oureor el melai er a compact. Mo lmuut er a amend er a constitution er a Etpison. Bo lsebeched el nguu a compact el oeak a 50 plus 1. I see. E sel mle kot el mondai er sel sils, a identity er a rechad er a Belau. A ta er a mle klou el mondai sel dul uasei mo di kid el mengedereder er kid. Sei a kumdasu e ng ta er a mle, ta er a ikel kot el mle meklou el issue er sel sils. Le uchul e ng mle klou a sorir el independent, a mle sorir sei kid el uasei di kid, kid a mla skarel el siokumins. Sel kurrenges a ikel tekingel a remeklou el chad. Te ousbech er a term colonialism. Aki mla skarel el siokumins. Me kede mo er sei kid e a teblo el tekoi el milkedmokl er sei kid el taem a social security me a pension plan. Ng ua lebeskid a hope el uasei a bo di le kid el ileakl, e bo de start el oureor, e de ngar sesei er a ikal ududed el mei el save er a kabelment, e rullii a social security, a ta er a klebesei e kede mei kerei. Dirrek el mlo er ngii a cheldecheduch el uasei me a pension plan me kede rullii me kede mei kerei. Mlo er ngii a credit union, bek el bedengel a tekoi. Okoua el rak er a uriul. Ng diak lokoua el rak. 2008. 15 years er a uriul er a 1994. Er se er a de ratify er a compact. E ng mlo er ngii a techellek el mle chad er a Congress me ak mlo er a bai er a Chemaiong e tirke el economist el mla er a Merikel el mei. Me a re lobbyist. A mle subedid el uasei a ududiu el ngar er a bank a di mekerulii Belau el edei el buil. Ng diak le ngelakl er a edei el buil e ko broke. Me a administration er a Toribiong a liluut el mo er a kabelment er a Merikel, e kemiu a mla er ngii, me a Senator Diaz, me a Senator Mesebeluu, me a rebetok el chad el mle part er a, me a re ambassadors. E mengedmokl er ngii el mo kede ngiluu a bekord el 250 el milion. Se bekord e tiu el rak er a mla me mong. Uaisei, 2009, about 10 years ago. Oi, ngarang. Uaisei. El a kid a chelebangel er a medechel a 4 years. E aike el rokui el tekoi el dulekoi el uasei a Belau a ngar er ngii a surplus er ngii a Belau, a mla mei er ngii a Belau, a bright a future er ngii a Belau. Every one of them a mle fail. Mo lmuut er a identity er kid, me kede mla fail er ngii. Le sel issue el mildung er a kurand er se er a dorerd er a banderang er a UN el mer eou e dorerd er a banderang er a Belau el mo er bab. Mle uaisei. Ongtiti government a mle er eou a Belau a mlo er bab. E te dilu er kid el uasei ng mo er ngii a techellir a rechad er a Belau el mo skulir e me kudmeklii Belau el mo ungil beluu. I see. El a sel kot el klungiolel Belau a bul. E a rengalek er a Belau el rokui a mla merael. E ng ngar er ngii a question el post er ngii er a tia el Facebook el oker el uasei ngera me kom di mo diak omei. E ng kmal meringel a answer er tir el chudelei Wilter. A rekmo el uasei sel ki mekong e le aki mechedemii ng diak ki menga job er kemam. Sel ki mekong e a beluu er a Belau a mla mo mekngit el beluu, mo er a rechad er a ngodech el beluu. Me a tutau e ng mlo er ngii a techellek el mengedecheduch er a Senator Mariur, kuk kirel sei kid el ker, a kuleker er ngii el uasei tia kede mekerang er ngii, uasei tia di mle kid el nguu a simer er ngii, e kmal meringel a de compare er kid me a Merikel. Le a simer el de open er ngii a merael el bedul tia el land of the free and home of the free and land of the brave, something like that. Me ng belkul a uasei kid el chad er a Belau a mla tomir isei. Me ng klou a belkul ngka el rubak a lsal mesaod er tia el tekoi er a budget. Le uchul me ng a rengeleked a di kaitebetobed. Ng tia kid el tekoi er a budget a uchul. Le ng diak leblerk el mo er a rebetok el chad. Ng di tirke el oureor er a government a tir a mle mei er ngii. E sel momes er tia el mlo merek el chelebuul el dirk dilu er a chelsel. E a merreder er a Belau a di mlo dechor e kmo el uasei, Kemiu el oureor er a kabelment er kemiu el lak msimbai, ng diak a ta er kemiu el oureor. Mo merek el oureor. E kid el dimlak a chimo el sens el dongu er tia el kabelment, kid a tir a dongerem el mei er chelechang. Ng bai tirke el chad er a ngodech el beluu el ureor er a Belau el bo de hire er tir el ngar er a contract a ngilai a ududir. Me ng di somam el ochotii sel siasing el ng diak el ngerang, medechel edei el Sunday e a olechesem a mo decide er a klukuk er a Belau el rokir. Me aika bebil er a tekoi el ki mo merael er sei, a lak bo de understand, e ng mo ngii di de sengkio. Kired el kmal mo nguu a olechesem, e mo tutkii ngike el mo merael er ngii, el dilu a tekingel e ng odekedekil. E ng ngar er ngii a tekoi el dilu a re politicians. Sel cast er a vote er kau, e sel ballot er kau a mla mo bullet, ng di mong e diak el lmuut. Sei a kora mle osengam, e a uchul me ng aki ta el buil el ki di mo saod er tia el budget. A lak de kedmeklii el mo ungil a Belau a melemolem el di ungil a orrengesel, di mekngit a omerellel. Sei kid a kakumdasu. Ng ungil a orrengesel, e sel dorrenges er ngii, a rechad er a ngodech el beluu a se ng paradise, ng mera el klebokel el beluu, mera el ungil a charm er ngii, a ta er a slogan er a beluu er a Belau a se ulekum ak bai mlo ngikel. Le omechad er a Belau el bebil er a taem, e kuk di chad er a Belau ng diak a ngera el mrellii. Ng bebil er a tekoi el di somam el kmung, e oumera el uase ng kiram el kmung, le ng sei a kuk klaumerang er kemam. E a lsekum ng ngar er ngii a uldesuir a ngii di el chad el soal kuk me kmo osengel el kirel tiang le tia beluad el rokir, e aki kmal olengit er kemiu mei. Sei a kora mle osengek a Udelei Wilter, kau kuk mle osengem e. Ng diak. E a kumdasu e kede sei a mo. Kmal mla oderderir e ng di ngak a diak sal kmal di melekoi er a rechad el ngar er a kabelment me tirka el mengetekled. Ak dirrek el kmal klou el uldesuek el uasei, kid a rechad er a beluu er a Belau a mla fail er a ngerecheled. Ng diak el soak el kmo uaisei le tekoi er a democracy, kabelment er a democracy, me a tekoi er a rolel a sei a udoud me a ngerang, a diak el teleteled a rechad er a Belau. Dimlak doaisei er a irechar me ng suobel tekoi. A di sel kmal mekngit a renguk er ngii a rechad el mla mo medengei el uase tia metacherbesul. E sel leskak e te kmo sei a kmal ki molekoi. Obong e kmo mo ngerang, mo ngerang, mo ngerang, me ak uase ngak a di ngak el tang. Me ak kmal olengit me a lsekum ng ngar er ngii a omodengei el kuk soam el melekoi, e mei me de bo er sei me kulekoi er a rechad er a TMC e mdu tekingem e ki kmal welcome er kemiu. I see. E te uase ng diak, a leko di el kemiu a melekoi le kede medakt el melekoi el rrenges a lemerreder er kid. Aike kid a tekingir a rebebil er a rechad el mesekak el tirka meklou el mechas e melekoi aika kid el tekoi. Me ng omko ngar er a administration el oba omerreder, e ng mo, ak mo telkib el mo klou a omeruul el kirel a cheldecheduch el mo er a rechad er a beluu. Me le bo lodengei e mera el omesodel a kabelment, le alta kulekoi e ak kuk ouid a telkib er ngii. E diak el kirir el blame er kid a dolekoi le ng kid me ng dirrek el diak dodengei. Me kede oker er tir el mo mekerang e ng diak louchais er kid. Me kede dirrek el telemall er ngii el tekoi. Oi, a sel tekoi el lolekoi a president er a tutau, kurrenges er a sel press conference el lolekoi er ngii el uasei, ng mla mo merek el tekoi, me ko lak di mo saod er ngii. Ng dirkak bo lemerek, ng dirk ngar er ngii tia melemolem el uaisei. Diak me ng, aki kora omeklatk er a rokui el chad er a Belau el uaseng ngar er ngii a ngerecheled, tia ngar er ngii a ngerecheled er ngii. Ng uaisei. Ak kulemdasu el uasei a ta er a kot el klou a belkul tekoi el ki mo ngetmokl er ngii a rechad er a Kausisechakl a melemolem el olengit er a rechad el tir a sorir el mo er tia el obis er a buai el mei me ldu tekingir me le bo er a record, me a lsekum te nguu a obis e diak loltirakl a tekingir, e kede orael aika el tekingir er a record. A kulemes er a Senator Graham. Er a bekord e eua el rak er a ngka senator er a Merikel. Bekord e eua el rak er a mla me mong, e ng mlo er ngii a mlad el judge er a Merikel me a Obama a ngiluu a ta er a ngakl el odersii. E ng ta er a mlo dechor er a medal a Congress e uase a Merikel a mo sengkio er chelecha el mei el Sunday. Me de nguu tia el ngakl el mo mecherei, e bo lemerek a sengkio e de nguu a, me a rechad er a Belau el olecholt er a uldesuir, a rechad er a Merikel bo lochotii a uldesuir el uase ng sorir kid a deluut el mo me bo de make er sel decision. E chelecha el rak e ng dirrek el osisiu el teletael a mla dubech, e ng kuk mla change. Me a rechad er a Merikel a diak loutoktok er ngii. Te dirrek el tekingel er a elii. E me ng di ngii el mesaod er ngii. Sei a uchul me aki ousbech el uasei ng kirir a rechad el sorir el remurt el mo er a obis er a buai el kmu tekingir e kede record. Le Belau a uchul me ng telemall. Me a uchul me kede omals er kid a kmal betok a tekoi el mla medung, ulekum kom rewind a brain er kemiu. E ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el mildung er a bekord el 20 el rak er a mla me mong, e ng diak a ta er kid el kmal teltekoi er chelecha el sils. Me a lechub e ngak a blechoel el uasei a tekoi el molekoi me a omeruul el kirel aika el tekoi a kmal aonai. Uaisei. Ng diak el mlo tirakl. Me ng bere Joel e tia el program er a Kausisechakl a kumdasu e ng diak ki bechab er ngii le kmal di kom mera el uasei ngera el kired el rullii. Ng di dirrek el understand el uasei ng diak el sebeched el di kid e de solve er ngii. Me a urered a di omeketakl aika el tekoi el mo er a ua eobech me tirka el chad er a beluu. Me lorrenges me a ta er a klebesei e bo lodengei el uasei ng dimlak el lak dodengei, kede mle medengei, ng di ng ngar er ngii a uchul e ng mlo. Le lak melekoi er a rolel a pension. Sel tekoi er a pension a dimlak el Olbiil er a Kelulau a meruul er ngii. A tekoi er a pension a ngak a uleba el llach er a Washington DC el mer tia el Belau el nguu el mei msa salii le ngii a mle president el uasei tia kid a uldesuel a Interior el uasei ko kede mocha kebii me kom mo kairir a belumiu. E ng di aika kid el tekoi a kiriu el mla remuul e dirkak meruul e kom mle under a TT. Aki olengit me mrellii tia el mo llach me le bo lsebechiu el retire er a ta el klebesei e bo mosuub a pension. Mlo er ngii a mer kid, me a mlo er a FSM, me a mlo er a Marshall. Tirke el two er a beluu a elite sei. Dimlak loruul er ngii. Le te uasei tia mo uchul e kede mo deduct a salary er kid. Ng diak el somam tia. Ngak a ngiluu el mer Belau, salii a dirrek el melekoi er a osisiu el tekoi el uasei a rechad a kmal mla mo betok a deduction el mo er a check er tir me tia de nguu el mo ng diak el sebechel el mengai. Me ak mo er ngii el uasei tia kid a uchul, me a kulengit er kau me mo outekangel. Me ng mle introduce er ngii. Me sei, omko mo mesa record e ng ngii el salii a locha mle introduce el bill. Me sel lebo er ngii, e kede nguu el uasei tirke el mla mad a mo included. Me ng mlo er ngii tirke el dirkak lolechang. Tirke el milengiis er a Ido. Ng uaisei. Me ngike el actuary el mirruul sel llach a mei el mo uasei ng kmal ungil tekoi le kemiu a kmal care er a rechedemiu. Ng di ki olengit me bo mstart el omelechang a blingelir. Congress bo lstart el omelechang a 50,000 a kumdasu er a every year. Le lak e tia el plan a mo metemall. E kede nguu el mecherei e uasei, mecherei me sel bo el kired el omelechang e dolechang. Di mle uaisei el mo sel ltobed a Tony Roberts. A ltobed el mo diak el administrator, e ngii a mlo chad a chief, kumdasu. Chelechang sei kid el taem e kede ngar er a Olbiil e a kurrenges e a blals a 9 million. Uaisei. Sel book debt a 9 million. El uasei tia lak mrellii e ng mo ngesonges a collection. E kede melibek er ngii, melibek er ngii el mo. E a kurrenges e te uasei, se er a kim tobed er ngii e ng ngar er a kmeed el mo 100 el million. E ng mei e tia el administration, e a kumes er ngii e te me a kurrenges e te mla mo kmeed el 200 el tela el million a blals. E se er a lengar er ngii a Toribiong, e ng ngar er ngii a group er a Merikel el mle el uasei, le Saipan a mle collapse a plan er ngii me te mlo meruul er ngii, me a Guam. Te mei er a Belau el uasei, tia lak mrellii me te cherebesul. Me te luchesii a babier e mad el uasei, ng kiriu el open er ngii el mo er a private, me ng mo klou a base er ngii, me ng help er ngii. E kemiu a mo start el omelechang a udoud er ngii a every year. E kede kongei er kid el me chelechang. A ulak me aika el tekoi a kirel ruoll er a long period. Ng diak el kirel di mekiis el mo le sei kid a ngar er ngii a chance el mecheuid, e mo mtachel. E le a kurrenges er tir el lmuut el mechar sel lerel el uasei, ngar ker e bo mnguu el mei e de implement er ngii. Temel a sengkio. Temel a, right. Temel a politics. Ng diak, kom kmal mesulang el mo sebechemiu el kuk tune in el me orrenges er kemam. Aki semeriar el mesaod er tiang, me a lebebil er a taem e kom locha uasei kom di omelek er tia el tekoi er a iosang er a beluu er a Belau, ng di tia a klengar er kid, tia a kabelment er kid el mesiou er kid, E kot el klou el employer er a kabelment er a Belau. Kabelment er a Belau a kot el klou el omdoud er a rechad er a Belau er a, me a lemetemall e tia el rokui el Belau a metemall. Me a uchul me aki olengit er kid el rokui el uase do, alta ng diak mo mera er kemam, di bo mosiik a klemerang, sei a bai el kot el klou a belkul el tekoi el beluu er ngii. Me bo msengkio, el melemalt a olechesem, me a rechad el osiik a oleuid a mo er aika el obis, el dilu el tekingir el melengar a record, me a lsekum te kuk ngodechii, e dotebedii a record er tir, chititerir el di tir el outoketok er tir. Kom kmal mesulang e sei a Kausisechakl er chelecha el ita sils, e ki oureng el uase ulekum chelecha el mei el sandei, ng mla mo diak el mechesang, e mla mo mesisiich a Kambes, ng kuk mesechel el me teru er kemam. Dirrek el kede kmal miss er a ungil el remesel, me a ungil el uldesuel el kirel a kabelment er a Belau, e kmal ungil el odechesong el mei er a rechad er a Belau el rokui, e me chikang sel mei el sandei.